Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer en Diktat, donc on va faire une dictée. Le sujet ass dem Tom säi Programm, le programme de Tom, his daily routine. A mir lauschteren den Extrait zweemol, donc on va l'écouter deux fois. Den Tom steet moies um 7 Auer op. Punkt. Hie geet an d'Buedzëmmer an duscht sech. Punkt. Duerno drénkt hie Kaffi. Punkt. Um 8 Auer fiert hie mam Bus schaffen. Punkt. Hie schafft vun 9 Auer moies bis 6 Auer owes. Punkt. An der Mëttesstonn geet hien eppes iessen. Punkt. Owes geet hie mat sengem Hond spadséieren. Punkt. Um 10 Auer owes geet hie schlofen. Punkt. Den Tom steet moies um 7 Auer op. Punkt. Hie geet an d'Buedzëmmer an duscht sech. Punkt. Duerno drénkt hie Kaffi. Punkt. Um 8 Auer fiert hie mam Bus schaffen. Punkt. Hie schafft vun 9 Auer moies bis 6 Auer owes. Punkt. An der Mëttesstonn geet hien eppes iessen. Punkt. Owes geet hie mat sengem Hond spadséieren. Punkt. Um 10 Auer owes geet hie schlofen. Punkt. Maja, da si mer elo mol gespaant, ob dat do och elo alles richteg ass. Vergiesst de Punkt net, he? Also, Abracadabra, Simsalabim, Hokuspokus, een, zwee, dräi! Uh! Dat ass net alles richteg. Hie schafft vun 9 Auer moies bis 6 Auer. Ja, nach eng Kéier. Dat ass richteg. Owes geet hie mat mat sengem Hond spadséieren oder mam Hond spadséieren. Verbesseren ech. Ganz gutt, alles richteg, dat freet mech. An hei hutt der och d'Iwwersetzung. Voilà, kënnt der dat noliesen an dann passt op wann der esou en Diktat maacht. Et ass net schlëmm wann der e Feeler schreift, mee passt virun allem op op d'Inversioun. Duerno drénkt hien. Um 8 Auer fiert hien, an dann ass hei den N deen ewechfält, mam Bus schaffen. An der Mëttesstonn geet hien. D'Verb bleift op der zweeter Positioun stoen. Owes geet hie mam mat sengem Hond spadséieren an um 10 Auer owes geet hie schlofen. Dat ass also ëmmer d'Inversioun. C'est pas à dix heures il va aller dormir, mais à dix heures va-t-il dormir. Um 10 Auer owes geet hie schlofen. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op. Youtube. An dann nach zum Schluss déi 3 Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Verbentabellen op Lëtzebuergesch gëtt et op Franséisch an op Englesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.